Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Mar'atus Solihah, SPDI dari SD Negeri Cipari 02 akan menayangkan tugas sesi 5 yaitu karya seni dengan menampilkan lagu Harokat materi kelas 1 SD Kurmer. Ada 8 harokat ada dalam Al-Quran. Mari kita pelajari untuk bisa mengerti. Fathah a a a kasro i i i doma dibaca u. Fathah tanwin an kasroh tanwin in doma tanwin dibaca un. Sukun bunyinya mati, tasdid bunyinya dobel. Itulah 8 harokat yang kita pelajari. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.